Hayırlı kесер мың хүйісі, құрметті достар. Эфирда Башқұрт ері программаның сираттағы сығарылышы. Бүгінгі программабыздың геройы Сая Түркіме. 90-шы елдар башында Сая Түркіменің Башқұртстан телевидениесінің дебют программасындағы тәуге сығышын ихтибарлы тамашасы хәтерлейдір мұғайын. Ул вақыттағы үзенчәлекле йырлау манерасына құрылған музыканттардың эксперименты ер сәнгатын хүйістерді ұлы қызыққыны уяткайны. Олырақ яштағы тыңлаусы үшін Саяның ижады ниндейдер бір көтілмеген хәл кеүек тойылһа, яшьтәр өсөн иһә заманса ижад ителгән яңгы күренеш булып кабул ителде. Нисек кенә булмаган Сая егетләрнең тырышлыгы емешен бирмәй калманы. Был үзенчәлекле гаилә ансамбле республикабызның төрле музыкаль майданчыкларының көтеп алган кунагы бүген. Шулай итеп очрашуыбыз Саялар менән. Йөрәкте баһын бәхетле агыштарына Сая Түркіме ұйыштырылуға 10 елдан ашу вақыт өтті. Әбіна ансамбль төзудің төп инициаторы кім болды? Исләйгізме? Мен 30 яштан һуң капыл гына йырдар яза башладым. Электә белә торган нисегенде әйтергә мөмкин. Әлеге башкортса Европа кимәлендә стилендә эшләргә мөмкин. Халык йыры бер нәмә, бу үзгәреш менән икенче төрлеләнү вакыты булырга тиеш. Елдар үткән һайын ул бер төрле булып кала алмый бит музыка. Ана шуны уйлап, нисектер икенче музыканы икенче төскәрәк индереп, шул музыканы кешеләргә күрһәтү тойгыһы туды. Аны мин үзем дә һизмәй калдым инде нисек йырдар яза башлаганымды. Электән йырлап импровизация яһап йөргән кешегә мин бәлкәстән әйтеп торам, бәлкәсе вакыттан шул импровизация эшләп, хүҙҙәрен уйлап, үҙем хүҙҙәрен теге салават формаһында инде. Шулай туды. Атанан күргән ук юнган, әсәнән күргән тун бескән дигән мәҡәл бар халыҡта. Һин улың Рафаэль һәм Азамат менән дөйөм эш башҡараһың. Балаларыңдың сәнғәт юлын һайлауы был халыҡ мәҡәленең хаҡлығын тағы ла бер тапҡыр раҫлай түгелме? Матурлыҡты кеше күпме тапҡыр күргән һайын, уның әлеге эске ҡиәфәте, уның әлеге таҙара матурлана бара. Ул тормошто ла матур итеп күрергә тырыша түгел, күрә башлай. Мәсәлән, Ваҡытта ғына кеше камил рәүеш ала. Әйе, шул ваҡытта ғына ул әлеге ниндәйҙер уның күңелендә бөйөклөк туа. Бөйөк булып китмәй ул. Әйе, кешеләрҙең эргәһендә йәшәгән, булған шәхси кешеләрҙе аңлай башлай. Уның күңеленә яҡыныраҡ хис итә инде, яҡыныраҡ хис итә. Мин шул балаларҙы, егеттәрҙе, Азаматты һәм уны мин музыканттар итеп күргә тырыштым. Һәм улар үҙҙәре белә музыка мәктәбен уҡып сыҡтылар, хәҙерге ваҡытта ла уҡып йөрөйҙәр. Музыка эше бит инде оҙаҡ эш. 15 йыл уҡыйҙар. 15 йыл уҡыйҙар, музыкант булып китеүселәре уларҙың араһында бик һирәк. Әле мин сәнғәт институтының 3-нче курсында уҡыйым, композиция буйынса. Уҡыу бөткәс, нисегерәк күҙ аллайың үҙеңдең яҙмышыңды? Атайым менән эшләргә. Бәләкәй саҡтан уҡ беҙ музыканы тыңлап үҫтек инде. Һәр ваҡытта беҙгә атай музыка ҡуя торғайны, еще анда пластинкаларҙан ҡуя торғайны. Хәҙер мин музыкаль мәктәбендә уҡыйым. Тамамлағас, шул сәнғәт институтында инергә шулай теләгем бар инде. Теләгең музыкант булу? Эйе, аҙаҡтан атайым менән эшләргә инде. Марат, ижадта үткән 10 йыл ваҡыт ул байтаҡ тәжрибә тупланыу хаҡында һөйләй. Сәнғәттә үҙ юлығыҙҙы таптығыҙ тип иҫәпләйһегеҙме? Нисек үлә? Таптыҡмы? Табылып бара. Табылып бара, дөрөҫ әйтә. Беҙ былай дөрөҫөн әйткәндә төрлө музыка менән шөғөлләнәбеҙ. Төрлө. Әлеге беренсе концертты сыға алмай ҡалғаны, бер төрлө, мына бейе-бейеһе эшләнгәне, икенсе төрлө, мына хәҙерге
кассета әзерләргә уйлайбыз инде, Аманат студиясында язылырга уйлайбыз. Уны икенче төрле буласы. Чөнки әлеге яшьләр бар бит инде. Уларның энергияһы икенчерәк. Әлеге әйтеп утыралар, атай мен эшләп дип бик кыванычлы инде. Бүтән үзебезнең әйтелгән сүзләр әйтелеп бетмәгән. Ул төркемнең әле киләчәге алда әле. Ул музыканы бұл yerдәрдә аңлар, тыңлаусы безнең буатта булмай. Ул 21нче буат музыкаһы дип әйтә торганлык. Бuna хәзер без 21нче буаттың сигендә торабыз бит инде. Ул басып киләбез һәм мин куанып шуны әйтә алам. Сая төркеме Марат Ягафаров үзенең ана шул без тәү күргән фразларны, акланы, ышанычты югалтманы. Ул һаман да үзенә генә хас стиль менән, үзенә генә хас булган алымдар менән эшләй һәм тотыруклы эшләй. Сая төркеменең егетләренең музыкаһы әлбәттә миңа бик тә охшай һәм дә күңелемә якын. Уларның музыка астында яшьләр тәрбияләнеп үттек һәм киләчәктә лә уларга тиңләшергә тырышырбыз инде. Әлбәттә улар бик тә тәрән мәгънәле музыка иҗат итәләр һәм дә безнең телебезне, безнең моңыбызны Европа кимәленә һәм дөнья кимәленә сыгарырлык егетләрдер дип ышанам инде. Һәм дә егетләргә мин киләчәктә уларга иҗаттары шулай ук шул диңгез кебек киң һәм тәрән булган әйтәйек, һәм дә уларга тик уңышлар гына теләйгә кала. Берегә беде йылы менән йыл арасында минут менән минуттарның карашында ак нурга сумган ер йөзе ак нурда йорттар үзе бер гомер шикелле ошо минуттар ак дөньяның аклыгында саклыктарына аклыкка тиң, сафлыкка тиң шатлыктарына Үнмәккә кабынгандыр ул бүгенге уттар Миңә мәңгелек шикелле ошо минуттар Ин миңә яңа ел кебек Ин миңә яңа ер кебек Ин миңә кабатланмак минут Өмерлек минут Ин миңә яңа ел кебек Яңа ер кебек Ин миңә кабатланмак минут Өмерлек минут Өмерлек минут Беде бергә беде йылы менән йыл кавышканда Теләк менән теләк килеп табышканда Юлдарда юлдаш булгандар Яндыктар гына Йөрәкте басын бәхетле Агыштар гына Үткен гомер үҙәктәрҙе Үндереп кенә Кабатланматаңдар килеп Кабататында Кабатланматаңдар килеп Кабататында Кабатланмат көндәр килеп Кабатланында Ин миңә яңа ел кебек Ин миңә яңа ер кебек Ин миңә кабатланмак минут Өмерлек минут Ин миңә яңа ел кебек Ин миңә яңа ер кебек Ин миңә кабатланмак минут Өмерлек минут Өмерлек минут
хәзерге заман башкаручыларның репертуарына игътибар итсәң, улар күбрәк мөхәббәт турында йырлау менән мавыга. Һеҙҙе ижадығыҙҙа ниндәй темалар борсой? Музыкала булмаҫҡа тейеш. Ул күбәләк йырлап, матур ғына, шундай йомшаҡ ҡына, йомшаҡлыҡ ҡына булырға тейеш түгел музыканың эсендә. Булырға тейеш ул йыр булғас, ул ир кеше йырлай, ир, бәһлүән ир, ул бәһлүән ир икәне күренеп торға тейеш. Шундай образдар беҙҙә етешмәй. Мәҫәлән, башҡорт татар музыкаһында ундай образдар юҡ. Хәҙерге музыка шухәтле ҡатмарланды. Уны йыр ғына, ябай ғына йыр тип әйтергә булмай. Ябай йыр ғына түгел. Мәҫәлән, йырларға мөмкин ҡайт һин башҡорт туған илкәйеңә ата әсәйең еренә тип формаһында әйтергә. Көн сығыштан, көн байыштан, Себерҙән телең йота торған Рәсәйҙән мәҫәлән. Аны матур ғына әйтеп, мелодия менән әйтелмәй. Уны әйтергә тейеш һин ысын мәғәнәһендә ҡайт. Сөнки һинең илең бында. Кешенең йөрәгенә үтеп инерлек итеп әйтергә кәрәк. Бына беҙҙең киләсәктә шундай йырҙар бар, шул йырҙар мәҫәлән. Әлеге образға, әлеге улар икенсе, мәҫәлән, американский, английский музыкала шундай образға улар ҡарап торалар. Мәҫәлән, шундай булырға тейеш образ, икенсе, беҙҙең бер образ килә. Бер-ике образ инде. Әлеге народный музыканан алынған псевдонародный музыка килә, филармонический, һәм народный. Беҙҙең элекке бундан килгән Урал, Азамат формаһында шул ике нәмә килә. Нисә булырға тейеш түгел, мәҫәлән, әлеге шундай мужской образ, хрип менән йырланған мәҫәлән. Шоңҡар Республика йәштәре журналына биргән бер интервьюңда филармония системаһынан айырмалы рәүештә ижад иткән йәш башҡарыусылар был хаҡында бик ентекле һөйләйһең. Ижади йәштәребеҙҙең киләсәген нисек күҙаллайһың? Шул йәштәрҙең көсөнә бер, минең уйымса, бер һарай булырға тейеш. Ул филармония ғына уны туплай алмай. Филармонияның фәлсәфәһенә улар инмәй. Ана мәҫәлән, беҙ һәм башҡа дәрвиш һәм башҡа төркөмдәр, бында нисә төркөм, 3-4 төркөм инде, алдағыларҙы иҫәпләмәйем. Бында улар бер ерҙә лә ундай урындары юҡ. Дотация бирмәһендәр. Ысында бер урыны ғына булһа, ул йәштәр үҙҙәре аҡса табып, үҙҙәре үҫтереп, тик шоу бизнестәйҙәр бит инде. Шундай формала эшләргә мөмкин. Сөнки заман музыкаһы ул беҙҙең бүгөнгө кимәлде күрһәтә торған музыка. Бөтә донъя Рәсәй эстрадаһында шоу-бизнес төшөнсәһенең һөжүме йылдан-йыл көсәйә, арта бара. Алып китергә лә кәрәкмәй, күрше Татарстан быға асыҡ миҫал булып тора бит инде. Был механизм беҙҙең ерлектә эшләй башлаһын өсөн ниндәй шарттар булырға тейеш? Мәҫәлән, ҡуйырға мөмкин министерствола йәштәр музыкаһы буйынса бер кеше эшләргә тейеш. Нимә етешмәй? Сөнки беҙҙең музыка, әлеге заман музыкаһы күпме көслө булған һайын, беҙҙең телебеҙҙең бәҫе башҡа халыҡтар араһында күренәсәк. Телдең бәҫе, музыканың бәҫе. Беҙҙең башҡорт икәндең, татар икәндеңме, шуның любой халыҡтың бәҫе шунда күренә. Донъялағы музыкаль үҫеште белеп, ул әлеге башҡорт йырын ғына белеп түгел, башҡорт йырын белергә кәрәк 100% белер кәрәк. Башҡорт татар музыкаһын белер кәрәк. Унан башҡа белергә кәрәк беҙгә вис ер шарында нинди музыка эшләнеүенән сығып. Нинди теге булырға тейеш, әлеге композиторҙың яҙған йыры. Ул беҙҙең өсөн генә түгел, мына бер бәләкәс кенә теге шишмәдән сығып түгел, оны диңгеҙ итеп күҙ алдына килтерергә тейеш. Әгәр беҙ үҫтергә теләйбеҙ икән, мәҫәлән, үҙебеҙҙең башҡорт эстрадаһын, мәҫәлән, донъя кимәлендә үҫтерергә теләйбеҙ икән, шундай беҙ әлеге йөкмәткеле кеше булырға тейешбеҙ.
Ülkede nисек muzikаны kim ijad итә? Я булмаган ниндидер дөйем эшме? Ул мына хәзерге мәлдә ул дөйемеш. Мына элегерәк күпселеге мин ята торган. Инде Азамат аранжировка яһай. Әйе, эшкәртә Азамат. Мәсәлән, бер тема дип атала бит инде, допустим, ту-ту-дим булды мәсәлән, шул гына, допустим. Или Азаматтан допустим, та-ту-ма. Шул допустим, шул нәмә табылды. Шуга, халыкка аңлашырлык булган дип әйтәм инде. Шул әйе, шул бер генә юл табылды, мәсәлән, шуга тагын өстәү, икенче кеше өстәй, өченче өстәй, ягъни шулай дип ул бер ярга әверелә инде. Шундый ул әлегә иҗат мәгълүм инде. Бер вакыт бер Рафаэль колонка эшләнде, бер кысмалар. Эшләнек тә бер вакыт асып вердик колонканы. Әлеге колонканан звук килә бит инде. Звугы кыркына ишетәм. Дю, ты. Тишек булган. Шуннан тавыштар сыга. Инде төрле тавышлар. Шуан бер тавышы безгә охшап калды. Ты. Шуның бер Азамат кайтам инде, Азамат синтезаторга хал. Синтезаторга. Әйе, шул тавыш, шул композицияга кергән. Ижадчы кеше тормыш ыгызыгынан азат булуды хуп күрә. Әлбәттә, оның өчен әлеге кефәнән килә. Ярлы булган һәйин мыналай дип ташып, әлеге һаман шул нисектер һин ашарыңды уйлайың. Бай уж һинең нинде бер теге уровеньга күтәрелгән һәйин, һин анан теге нимәле аррак торган ул ыгызыгынан әлеге. Һин уйлайың инде икенче төрле. Һинең бул нәмәң бар, бул нәмәң етеш, әлеге әҙнәлә теге хәнәкәт булып үткән кешеләр бит инде. Шуның формалаенда әлеге безгә особо күп кирәкмәй ул нәмә. Гадәттә ислам дине юлында йөрүче заттар хакал мыйыкты йөрүтүдө хуп күрә. Әллә Марат һин дә шул хак юлдан йөрүче инсандардан? Аллага ышанырга кирәк. Егетләр һез ышанамы Аллага? Аллаһ вәшә булмай, Алла иң беренче Алла. Аллаһ булмай. Бу егетләрне мин күптән беләм. Улар менән бергә студиялә эшләгәнебез дә бар. Сая төркеме минең өчен беренчедән профессиональ кимәлдә бик оригиналь музыка иҗат итәләр. Улар бик талантлы егетләр. Киләсәктә үзләрен күрсәтерләр әле дип уйлыйм. Марат Ягъфәров алдан ук хүзләргә басым яһайны. Мәсәлән, башкорт теленең алфавитына кагылышлы һәм уның музыкаһы шул хүзләргә тура килтереп әйтелә. Мәсәлән, ул бас дигән хүзгә лә бер үч мәгънә алып беренче тапкыр кабатлай. Үч тапкыр кабатлаһа бас дип. Өченчедә лә уның кабатлавы үч тапкыр. Беренчедә үтенү, беренчедә талап итү, өченчедә конкрет итеп менә бас инсагар буша баскан хак китереп әйтеп куя. Шундай интонацияларда ул нык тоя һәм шул интонацияларга уның музыкаһы туры килеп тора. Марат Ягъфәров үзенең шул яраткан бөтен гомерен багышлаган эшенә үзенең улдарын да Азамат менән Рафаэльдә алыктырды. Улар атаһы юлыннан киттеләр. Хатта әйтергә кирәк, атаһын узып киттеләр, чөнки улар махсус музыка уку йортларында укып сыгып, хәзер инде профессиональ кимәлдә аталарының эшен дәвам итәләр. Димәк, аталары уларның канына һеңдергән шул музыка, ошо юнәлеш артабанда китәсәк һәм был тагыла минең бая әйткән 21-нче буат ансамбле музыка дигән иде тагыла исбатлай гына төшә. Yüreğimden yanıvarım
şaraptı tüpü terebe sepyever Siver ederdim hatta yarında Siver derdim hayatta yarında Siver ederdim hatta yarında Ижатты юкка гына аккан хуга тиңлемәйләр күрәһең. Ысынлап та ижатсыла юлындагы төрле каршылыктарды үтеп, ижат дарьяһының хуты менән кешеләрде хугара. Чишмәләрнең дә гомере төрлесә була. Программабызның герое Сая төркеменә иһәбез, моң чишмәләренең саф һәм озын гомерле булуын теләйбез. Һау булыгыз, дуслар.